Azul fell-awen, anṣuf yes-wen ar temsirt-agi tamaynut. D tamsirt nniḍen i d-yettawin ɣef tigzi taragmawant turiwt, ladɣa ɣef ufecku i mu qqaren DeepSeek AI. Nextar DeepSeek AI imi tzemrem ad tesqedcem i teqbaylit. I meqbel ma teẓrem tavidyut-agi ɣef DeepSeek AI, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ d acu-ten imeslayen-agi imaynuten nesseqdac, ma d-nini intelligence artificielle générative neɣ generative AI s teglizit. Awalen-agi d ayen mu qqareɣ tigzi taragmawant turiwt. Ihi awal-agi n tigzi yusa-d deg umawal n Dda Lmulud, tigzi, anamek-is intelligence. Ma d-tinim aqcic amegzu, d aqcic intelligent. Imegza ma ifat aṭas. Sina ma d-iniɣ tigzi, ihi intelligence, ma d-nini artificielle, taragmawant, awal-agi n artificielle, nekki ur t-ufiɣ ara di tutlayin timaziɣin, anda ayen akk ɣriɣ irkelli, ur t-ufiɣ ara. Ahat llan wigad i t-yesseqdacen, d acu kan, ur ufiɣ ara deg wayen i ɣriɣ. D acu i ttafeɣ? Ttafeɣ agmawan, naturel, yekka-d seg wawal daɣen, aṭas i yessen seg-wen, agama, ma d-tinim la nature, ad d-tinim agama. Agama, la nature, agmawan, naturel. I neẓra d akken artificiel d ayen ur nelli ara d agmawan, nezmer ad s-nini ara, ar, mačči d agmawan, ara, ara, aragmawan. Agmawan yella deg umawal-agi n Dda Lmulud, aragmawan d awal i d-snulfaɣ, ma ifat ad d-snulfuɣ awal, ttgeɣ-as itri, akken kan ad teẓrem akken d imgarad ɣef wayen yellan yakan. Ihi aragmawan artificiel, ahat llan wigad ur yettaɛǧab ara wawal-agi, neɣ amek akka i t-id-ssuliɣ. D acu, iwulem d akken ad naẓ ar zdat, ur nettɣimi ara kan akken ad nettɛekkir deg wawalen. Atan ad twalim iselkimen, tussna-agi deg iselkimen tetteddu ar zdat, tettazzal, iwulem akken ad tt-neḍfer. Ihi taragmawant, cfut kan d akken anamek-is artificiel. Ma d-tiniḍ intelligence artificielle générative, yella wawal-agi n générative, umi qqareɣ dagi turiwt. Générer, ma d-tiniḍ générer, s teqbaylit qqaren-as arew. I ladɣa tzemrem ad tafem deg umawal-agi n tusnakt, asaraw, wigad i d-yessulin amawal-agi, qqaren asaraw i générateur. Deg umawal n Mass Menṣuri, ufiɣ-d générative yeqqar-as tarwant. D acu kan ar ɣur-i nekkini, ma d-iniɣ tarwant, ur ttxemmimeɣ ara ar sarew. D annect-agi i yi-ǧǧan sqedceɣ awal-agi n turiwt, ur nelli ara kan, d acu ma d-iniɣ turiwt, ad d-yas arew-nni d akkagi deg wallaɣ n bnadem. D annect-agi i swayes i s-nniɣ axir ad d-nini tigzi taragmawant turiwt. Ihi s wannect-agi, iwulem d akken i tfehmem d akken tigzi taragmawant turiwt, c'est l'intelligence artificielle générative. Nniɣ-awen-d akken tavidyut n wass-agi ad d-tawi ɣef DeepSeek AI. DeepSeek AI d afecku gar ifecka i iqeddcen neɣ ibedden s tigzi taragmawant turiwt. Akken i wen-d-nniɣ, nextar-d DeepSeek AI acku tzemrem ad tesqedcem i teqbaylit. Dɣa tavidyut-agi thegga-aneɣ-tt-id Elisa Tagzirt, d tanelmadt deg iselkimen, di tussna n iselkimen, deg uɣerbaz l'ESI, École supérieure d'informatique di Wad Smaṛ. I mu qqareɣ tanemmirt tameqqrant. Ussan-agi mi tt-id-thegga tavidyut-agi di Lpari, tella akked-i, nqeddec dɣa ɣef tigzi taragmawant turiwt i teqbaylit. Ad s-iniɣ tanemmirt-im tameqqrant, tanemmirt imi d-tufiḍ ciṭṭaḥ n wakud i wakken ad tqedceḍ i teqbaylit. Ttzuxxuɣ yes-m, akken i ttzuxxuɣ akk s teqcicin d warrac i d-ittaken ciṭ n wakud-nsen, ciṭ n tmussni-nsen i teqbaylit. Aql-aɣ nekkni nenǧer-d abrid, nessaram ad ɣ-d-tḍefrem deg iselkimen, deg tussna n iselkimen, neɣ deg wayen deg iḥricen nniḍen. Ihi, meqbel ma d-teslem tvidyut-agi, ad tafem kra n wawalen i nesseqdec, llan kra sqedciten, llan kra rniɣ-t-id, akken kan ad qqimen akkagi deg wallaɣ-nwen, ad tecfum, ad ten-tesseqdacem, ad tekksem akk awalen-agi akk n taɛrabt neɣ awalen-agi akk n tefransist. Ma d-inim, dɣa nettat tesseqdec-d awal-agi n tansa, tansa, aṭas i t-yessnen, tansa, une adresse. D acu tansa, adresse mail neɣ électronique, ad d-inim tansa taliktṛunant. Tesneɛt-awen-d daɣen ad d-tawi awal ɣef Barre de recherche, une barre de recherche, twalim d awal isehlen, amḍiq n unadi, amḍiq anda tettnadiḍ, anda ad tefkeḍ akkagi awal, ad tqellbeḍ fell-as. Nella daɣen wanda tikwal akkagi ad tferneḍ kra di tebdart, tabdart d une liste. Ihi d tifranin, tifranin, seg wawal-agi fren, d awal yellan di teqbaylit. Aṭas i dwen i yessexdamen, seqdacen iẓeḍwa imettiyen, iẓeḍwa imettiyen, les réseaux sociaux. Ttarum akk, kul yal yiwen yettawi-d akkagi awal, ad yaru awal deg uẓeṭṭa-agi neɣ deg uẓeḍwa-agi. Neqqar-d ad taruḍ un commentaire. Un commentaire d awal iwumi akken ad tekksem akk akkin. Acku tzemrem ad tesqedcem awal-agi n uwennit, awennit, ad d-fkeɣ awennit, iwenniten. Seg umyag wennet, commenter, d ayen yellan deg umawal n Dda Lmulud. Acḥal n ssna-agi, mačči d awal kan yellan tura, iwulem d akken ad nesseqdec. Daɣen, ma tebɣum akkagi ad teskelsem deg usmel, asmel, le site, deg usmel web, ma tebɣum ad teskelsem iman-nwen, iwulem d akken ad tessalim amiḍan. Créer un compte. Amiḍan, d awal yellan deg umawal n tusnakt. Imiḍanen, seg umyag siḍen, siḍen, compter, calculer. Ma tḥerzem kra tilɣa, tt-nerr deg ufaylu, afaylu, ifuyla, c'est un fichier. D ayen ur d-qqaret ara ad ḥerzeɣ deg ufichier, deg ufaylu, neɣ deg ifuyla. Yella daɣen wawal nniḍen, ma truḥem ar internet, ad d-tefkem akka tansa, neqqar-as un lien, i s teqbaylit d aseɣwen, d iseɣwan, mačči d assaɣ, assaɣ yemxallaf, assaɣ ma ifat yella kra icudd ar wayeḍ-nni, c'est une relation. Assaɣ, c'est une relation, aseɣwen, le lien. Ihi ma truḥem, ma tebɣam ad truḥem akka ad tinigem ɣer internet, iwulem ad tesqedcem aseɣwen n internet. Daɣen ma fat ad temmeslayem, akkagi tebɣam ad temmeslayem akked bnadem, neɣ akked umdan, neɣ win tessnem. Akka, tceggɛem izen, qqaret ara message, ceggɛeɣ-as un message, ceggɛeɣ-as izen neɣ inzan. D awal yellan daɣen deg umawal n Dda Lmulud, mačči wass-agi kan awal-agi. Ma tebɣum ad truḥem ar internet, ur d-qqaret ara connecter ɣer internet, naviguer ɣer internet, inigeɣ, unageɣ ɣer internet. Ad twalim d ayen Elisa tesseqdec awal-agi n uṭṭun, uṭṭun, uṭṭunen, numéro, d ayen aṭas i yeqqaren uṭṭun, numéro, d ayen i sseqdacen dɣa di radyu teqbaylit, radyu teqbaylit akked wanda nniḍen. Yemgarad ɣef nombre, le nombre d amḍan, imḍanen. Daɣen akkagi, di sin yid-sen llan deg umawal-agi n tusnakt. Iwulem d akken ma d-awḍem ar temsirt-agi n wass-agi, awal-agi n ordinateur d awal tessnem. Acku aṭas n temsirin i yezwaren tagi. Aselkim, cfut d akken aselkim, iselkimen, yusa-d deg umyag lkem, exécuter di Si Mucaɣ. Ihi, c'est un exécuteur, un ordinateur exécuteur, aselkim, iselkimen. Ayen akka i nesseqdac akka, yal ass d iselkimen. Nniɣ-awen-d tella tvidyut-agi ad iḍefren ɣef DeepSeek AI. DeepSeek AI d afecku neɣ d allal. Ayagi ad twalim amek ad t-sqedcem. Awal aneggaru, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ tavidyut-agi, ma yella teɛǧeb-awen, zuzret-tt, ur d-qqaret ara partager, zuzret-tt i wiyaḍ, wiyaḍ ad tt-zuzren, i wakken ad telḥu. Akkenni d ayen ad d-iqqimen, d ayen ad tlemdem, dɣa deg wawalen-agi irkelli. Ihi, ḍefret tavidyut-agi n Elisa, i mu qqareɣ daɣen tanemmirt tikkelt nniḍen. Ayen i tqedceḍ akkagi, ayen deg wagi d-tefkiḍ afus tallalt, d ayen ad d-iqqimen, d ayen s ferḥeɣ aṭas, aṭas. Ihi tanemmirt-im, i tanemmirt n wigad ad aɣ-d-iḍefren. Azul fell-awen, ssarameɣ ur ken-yuɣ wara. Deg tvidyut-a n ubrid-a, ad aken-id-mleɣ amek ara tesqedcem DeepSeek. DeepSeek, amek akken twalam deg tvidyutin iɛeddan, d yiwen ufecku gar yifecka n tigzi taragmawant turiwt. Ma tlemdem amek ara tesqedcem, d win ara ken-isafsayen, ara ken-iswenɛen leqdic-nwen n yal ass, ama deg tira, ama deg unadi ɣef yisallen. Akken ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ḍefrem-iyi-d kan di tvidyut-a, akken ad nelmed lwaḥid amek ara nesqedec DeepSeek. Deg tazwara, ilaq ad nekcem ɣer Google, deg umḍiq unadi ad naru isem-is. Assaɣ amenzu i ɣ-d-iffɣen ad nekcem ɣur-s, d win ara ɣ-icudden ɣer tfelwit-a. I yelhan maḍi tura ad tt-nerr ɣer teglizit. D srid, ad nruḥ ɣer teqfilt-agi anda i d-yura Start Now, ad ntekki fell-as, d tin ara ɣ-icudden ɣer tfelwit deg wayed ara nekcem ɣer umiḍan-nneɣ. Imi d tikkelt tamenzut fell-aneɣ deg wallal-agi, ilaq ad neldi amiḍan deg-s. Ɣef waya, ad ntekki anda i d-yura Sign Up, d win ara ɣ-yawin ɣer tfelwit-a. D imḍiqen anda ara naru tansa email-nneɣ d wawal n uɛeddi-nneɣ. D srid, ad neḍleb yiwen akken n wuṭṭun ara ɣ-d-iɛeddin ɣer tansa email-nneɣ. D ayen tura ara ɣ-yeǧǧen ara neldi amiḍan deg wallal-agi. Syin srid, ad nkemmel ad nextir aseggas deg wayed i d-nlul, deg waggur deg wayed i d-nlul. Tafelwit-a tura ɣ-d-iffɣen d tin ara ɣ-iǧǧen ad nesseqdec DeepSeek. Ɣer tama tazelmaḍt, dagi nejmaɛen akk idiwniwen-nneɣ akked wallal-agi-nni. Ma nebɣa ad d-nernu yiwen d amaynut, ad ntekki ɣef teqfilt-agi anda i d-yura New Chat, anamek-is adiwenni amaynut. D tin ara ɣ-icudden ɣer tfelwit-a. Nekkni teffeɣ-aɣ-d srid imi d tikkelt tamenzut fell-aneɣ deg wallal-a. Ɣer tama-ya anda akka d-yura My Profile, d amḍiq anda i nejmaɛen aṭas n yisallen ɣef umiḍan-nneɣ. Anda akka d-yura Logout, d win ara ken-yeǧǧen ad teffɣem seg umiḍan-nwen. Anda akka d-yura Contact Us, d assaɣ ara ken-yefken abrid ad tceggɛem izen i ixeddamen n DeepSeek, ma yella anda d-tmugrem albaɛḍ n wuguren ur ken-yeǧǧan ara ad tkemmlem ad tesqedcem. Ma d anda akka i d-yura Setting, d amḍiq ara ken-yeǧǧen ad tbeddlem aṭas n yisallen ɣef umiḍan-nwen. Amedya, dagi tzemrem ad tbeddlem tutlayt n wallal-nwen. Ma d dagini, dagi tzemrem ad tbeddlem tiɣmi n wallal-nwen. Ɣer tama-agi nniḍen, dagi ad naf tansa email-nneɣ. Ma d taqfilt-agi-nni yellan s wadda, d tagini ara ken-yeǧǧen ad tekksem akk idiwniwen txedmem deg wallal-agi-nni. Ma d tinna yellan seddaw-as kan, d tin ara ken-yeǧǧen ad tekksem akk amiḍan-nwen deg wallal-a. Tura, deg umḍiq-agi-nni tzemrem ad tarum izen-nwen i DeepSeek. Ma d allalen-agi imecṭaḥ, ad ten-id-nessefhem yal yiwen iwumi-t. Anda akka i d-yura Deep Think, anamek-ines xemmem kter, ilha ad ternum, amedya ma tḍelbem-as ad awen-d-yefk tiririt neɣ aseɣtu ɣef ulmud-agi-nni n tusnakt. Ma d winna yellan ɣer rrif-s, anda i d-yura Research, anamek-ines nadi, ma ternam-t, ad as-tefkem abrid i DeepSeek akken ad iffeɣ ɣer l'internet, ad inadi kter, ad isnerni kter tiririt-ines. Ma d taqfilt-agi-nni yellan ɣer tama, d tin ara ken-yeǧǧen ad tessalim afaylu ɣer DeepSeek. Syin srid, tzemrem ad tseqsim aṭas n yisallen icudden afaylu-ya, amedya s-tinim xdem-iyi-d agzul ɣef ufaylu-yagi-nni. Ad nexdem yiwen akken n ukayad. Ad t-nesteqsi ad aɣ-d-yaru ɣef Mulud Mɛemmri d tudert-is deg kra n yijerriḍen. Amek akka tettwalim, yessaweḍ ifka-d aṭas n yisallen fell-as i yezmer umdan ad ten-yesseqdec i tira n umagrad fell-as. Maca bɣiɣ ad d-fkeɣ yiwet akken n tamawt ɣef DeepSeek. Ddeqs n tikwal, allal-agi-nni ur yessawaḍ ara ad yefhem asteqsi-nneɣ s tutlayt taqbaylit. Maca ayen igerrzen deg tazwara ad t-nesteqsi s tutlayt ittafham, amedya tafransist neɣ tiglizit, syin srid ad as-nini ad ixdem tasuqilt i tiririt-ines. Am umedya-agi nexdem dagini, di tazwara fkiɣ-as asteqsi-inu s tefransist, syin srid nniɣ-as xdem-iyi-d tasuqilt i tiririt-inek, yerra-yi-tt-id ar teqbaylit. D ayen i t-yeǧǧan ifka-d tiririyin igerrzen. Aql-aɣ newweḍ-d ɣer taggara n tvidyut-nneɣ. Tanemmirt-nwen s waṭas i wid i ɣ-d-iḍefren seg tazwara almi d taggara-agi. Ssarameɣ allal-agi d win ara ken-iɛawnen, ara ken-issafsayen leqdic-nwen n yal ass. I tanemmirt-nwen.